Dato lagi. Welcome back mga bay. May paglanta mga bay, surusuroy na po kung tapita diri ginagmay. Na mahuway ra dimi diring tapita mga bay. Kay medyo taas-taas amo ang biyahe karon. Gikan sa Sabahan padulong ngadto sa barangay Santo Niño Tanhay. Og dinhing dapita mga bay among gibana-bana kung asa dapita ang Bayawan. Igo lang sa tas bana-bana ani kay wa patakatog Bayawan. Pero ang dalan nga among giagyan padulong dinhi sakop sa Bayawan. Pero kaniadto kung moanhi mi diri dapitang lugar ha, sa Kambagahan ra mi mga laktod para doon. Pero sa pagkakaron dinhi lang gid mo agi para layo. Kay tsada ba po ni maglibot ta para dugay tang maabot ba. Nan ana ra na. Kita og traktarak diri dapita mga bay. Lami kay guyod-guyuron ba. Mulantawa ba marag buang diri dapita. Na sa